Nabi Muhammad gudang ilmu. Nabi Muhammad gudang ilmu. Saidina Ali babul ilmi. Saidina Ali pintoe ileumèe. Gudang ileumèe Nabi Muhammad, pintoe ileumèe Saidina Ali. Jadi watèe deungö lé kaum Khawarij bahwa Saidina Ali nyoe pintoe ileumèe, peunasaran kaum Khawarij. Ijak teuk bak Saidina Ali, 10 droe ijak. Jak tes Saidina Ali dubna além. Dubna além Saidina Ali. Trok teuk bak Saidina Ali, "Ya Ali, nyoe, kamoe deungö droeneuh pintoe ileumèe, yo. Nabi Muhammad gudang ileumèe, droen pintoe ileumèe. Nyoe kamoe teumanyong bak droeneuh, pertanyaan yang sama neujaweueb beubeda-beda. Pertanyaan sama, tapi neujaweueb beubeda-beda." Nyang peurtama itanyong lé kaum Khawarij, "Pat teuh leubeh ileumèe deungon hareuta? Pat leubeh ileumèe ngon hareuta?" Geujaweueb Saidina Ali, "Ileumèe bermanfaat kemudian hari, harta hana manfaat kemudian hari." Ileumèe bermanfaat di kemudian hari, harta hana bermanfaat di kemudian hari, kecuali harta yang diwakafkan, yang diinfakkan, yang disedekahkan. Nyan nyang na manfaat. Itanyong nyang keudua, "Ya Ali, pat teuh leubeh ileumèe ngon hareuta? Pat leubeh ileumèe ngon hareuta?" Nyang keudua, kheun Saidina Ali, "Ileumèe dijaga tanyoe, hareuta tanyoe nyang jaga." Ileumèe dijaga tanyoe, hareuta tanyoe nyang jaga. Maksud tanyoe lé takeumeukoh lam blang. Lheueh keumeukoh paih meugreb. Teungoh azan, teungoh tapeuduek padé ateueng blang. Nyan peue tawoe taseumayang, peue taéh tumpang padé? Ha, jujur aja. Meunyoe tawoe, tinggai padé lam blang. Ha? Ha, ka keuh kana malèe bacut na lalu-lalu lewat-lewat ureueng, ka keuh culok ulèe lam jeumpung. Ha? Nyang namun hareuta tanyoe nyang jaga, tapi ileumèe jaga tanyoe. Keudua, keulhèe, "Ya Ali, pat leubeh ileumèe deungon hareuta?" Nyang keulhèe, ileumèe han jeuet dicue lé ureueng, hareuta jeuet dicue lé ureueng. Ileumèe han jeuet dicue lé ureueng, hareuta jeuet dicue lé ureueng. Mangka hantom pernah tadeungoe beuklam Abu Kuta Krueng musibah, pakon icue ileumèe di bak pompang. Hantom. Nyang na tadeungoe beuklam teutangga lôn musibah, pakon kaméng geupeuek boh ipeuteubiet beuklam. Meunyoe ileumèe han jeuet icue, meunyoe hareuta jeuet icue. Keutiga, eumpat. "Ya Ali, pat leubeh ileumèe ngon hareuta?" Ileumèe waréh Nabi, hareuta waréh Karun. Ileumèe waréh Nabi, hareuta waréh Karun. Lima, di mana leubeh ilmu deungon hareuta? Dan nyang keulimong, pat leubeh ileumèe deungon hareuta? Kheun Saidina Ali nyang keulimong, ileumèe meunyoe tapeurunoe gob meutamah, hareuta nyoe tameubloe habéh. Ileumèe meunyoe tapeurunoe gob meutamah, hareuta meunyoe tameubloe habéh. Limong boh ditanyong lé kaum Khawarij, pertanyaan yang sama geujaweueb lé Saidina Ali berbeda-beda. Maka jih ileumèe nyoe mak luwah, luwah. Cuma meunyoe ka biet-biet tamita ileumèe, watèe ka malém beulagèe padé. Padé maken maso maken meurunduk. Tanyoe maken malém maken meureundah. Maken maso maken meurunduk, maken le ileumèe maken meureundah, maken le ileumèe maken deuh salah droe, bèk maken le ileumèe maken deuh salah gob. Bèk meunan, maken le ileumèe maken deuh salah droe. Bèk maken le ileumèe maken deuh salah gob. Jadi ileumèe geubagi dua. Na ileumèe teupuji, na ileumèe teucela. Ileumèe teupuji, maken meutamah ileumèe, maken dekat deungon Allah. Ileumèe teucela, maken meutamah ileumèe, maken jiôh ngon Allah. Nyan nyang geupeubuet. Nyang barokon yakin seumayang. Lhèe pat geubeuet-beuet kah na payah seumayang lé, ka geupah ka jeuet niet-niet mantong. Nyan ileumèe nyang geumita nyan ka hana jipeubuet lé nyan. Barokon yakin geupuasa. Kadang geubuka puasa timang, geudeh jeuem-jeuem buka puasa. Jeuet seulama gak beuet-beuet ka buka puasa poh 5. Nyan peue ileumèe ka meureumpok geuh nyan. Barokon yakin jak u meuseujid uroe-uroe Jumaat. Jak seumayang Jumaat, inoe ka hana jak lé. Awah geujak seumayang Jumaat i rumoh lom, Pak. Lhèe pané ileumèe meureumpok. Makanya, maken le ileumèe, maken beumeudekat deungon Allah. Bèk maken le ileumèe, maken jiôh ngon Allah. Nyan jeuet keubuet. Nyoe ileumèe mak. Alheuh nyan, bicara ileumèe. Ilmu. Nyoe tatuléh ilmu lhèe boh huruf. Ain, lam, mim. Nyoe kan? Ain, lam, mim. Ilmu. Ain, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Ain, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Peue makna inayatullah? Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubantu, geutulông lé Allah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubantu, geutulông lé Allah. Sabab na inayah Allah bak ileumèe nyan. Ka jeuet na takalon ulama teuh geujak lé umrah, geuwoe lé bolak-balek umrah, hana jeuet keu peunasaran bagi tanyoe. Pané péng han ék tatanyong nyan. Bolak-balek umrah. Geutanyoe tabalek-balek lam blang tamita péng, ék langsa na leupah. Ta-eu lé Abu Kuta Krueng, ka lé u Meukah, ka lé u Madinah. Hah? Pané péng, oh. Buet meuratéb uroe kan. Duek bak saboh balée, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Trok lé ureuëng iwoe-woe dari luwa, teuh saweue gobnyan teuh, peureukam lé amplop. Nyan ka hana geulakée. Ka hana geubiet proposal keu di u Malaya ka puwoe péng lôn, ka hana kan. Tapi cit ka meunan teuseuntuh até ureuëng laén jak peureukam amplop gobnyan. Hai tanyoe na cit peureukam amplop, dari amplop tanyoe keu gob. Jak Nujum amplop, jak Khauri amplop. Tapi di Abu, ramé péng. Soe yue jok? Allah yue. Keupeue geujok keunan? Ureuëng ka dekat ngon Allah. Ka jeuet meunyoe peureulée udeb beukaya kan, beutoe ngon nyang kaya. Nyang kaya ngon Allah. Cit toe ngon Allah, udeb seunang, kaya udeb. Nah, jadi inayatullah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubantu geutulông lé Allah. Bèk lé jiôh neukalon aneuk-aneuk droeneuh nyang jak u dayah, nyang beutôi-beutôi jak beuet tapi. Hana geujak beuet tujuan meurumpok ijazah. Meunyoe jak beuet tujuan meurumpok ijazah, nyan hana that, hana that padu até nyan. Karena na tujuan. Jadi jak beuet nyoe lillah, karena peurintah Allah, peurintah Nabi. Geujak duek beuet. Cit na raseuki keudroe. Sineuk patéh. Teungoh geuduek-duek ka lheueh trok ureuëng u dayah, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Kiban na?" "Mak ka geutinggai tanyoe, sanyoe." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Abu, neumé ureuëng nyoe meu-20 droe jak seumbahyang manyét mak." Ka keunong mé aneuk droe lam kawan. Trok mé aneuk droe lam kawan, lheueh seumbahyang manyét, watée jak woe ka geubri amplop lé keuluwarga. Ban geubuka ka meurumpok péng 50. Woe u dayah, cok péng 50, bloe boh-boh manok, bloe Indomie, ka itheun sigoe Jumaat. Nah, Jumaat ukeue ka abéh péng, ka trok rot lé lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban na?" "Langkah u rumoh teumalam jak samadiah keu mak lôn." Ka geumé lom. Hah? Ka meurumpok inong péng 50 teuk, bu meurumpok, péng meurumpok, woe lom itheun sigoe Jumaat teuk. Alèh Jumaat ukeue ka jak, ka abéh péng, ka jak lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban na?" "Neulangkah bak mulod, di meulasah neumé awak nyoe 20 droe ka jak lom." Inong ka beureugam bu lom, puwoe bu lom. Eungkôt meurumpok sie meurumpok, udeueng meurumpok, amplop meurumpok. Hal nyang ka item teuka Jumat tu, ka lé meuninggai lom. Jak lé lom. Kon jih tanyoe dayah preh-preh meuninggai ureueng hai. Kok jai, eh? Tapi deuk hana. Nya kan? Sika meunan geubri lé Allah, seunang keudeh. Teupajoh bu dayah ka mangat keudeh walaupun keu masen ngon-ngon. Ji pajoh ulée, tanyoe pajoh iku, ji pajoh iku, tanyoe pajoh ulée. Seunang keudeh. Di rumoh rambeue hampah babah teuh. Di dayah dumpeue mangat. Sika meunan geubri leuzat lé Allah. Dan di dayah kurab peunoh badan, hana pép-pép. Di rumoh sineuk benjolan, abéh musakét nyang mubat. Sika meunan hana manja tanyoe udeb. Keujeuet cit neukalon meunyoe teungku-teungku geuwoe gampông hana manja geuh nyan. Mana hana manja, jeuet keu seumurah, jeuet keu peuduek bu, jeuet keu teugong kuah, ya kan? Karena udeb dalam keususahan lam dayah. Jadi meunyoe phon kon ka tapeumanja, nyan jeuet keubuet. Inan kalon ureueng hana manja bak dayah kalon. Cit hana manja tanyoe lam dayah. Bu payah peuduek keudroe. Salah-salah tasipat tapajoh bu ka breueh. Haleuk dit ie, kayok peuduek na jaroe, cop lam breueh. Ék na na jaroe, ék na ie. Lén taramah santan, tateugueng kuah leumak, carông keudroe teuh. Sigoe dua goe na hi leumak, meulimong goe ka leumak keudroe. Carông teuh. Keujeuet meunyoe adék-adék nyang gadéh meuteumé meukawen ngon ureueng na i dayah, insya Allah magun ka jeuet magun gobnyan. Hana teungku droe keumagun ilôn, gobnyan meugeutem tan. Hana umum, hana umum, sidroe-droe na cit. Ha. Nyang peureulée peugah, inayatullah, soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, geubantu geutulông lé Allah. Dua, lam, lutfillah, soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, geubri leumbot lé Allah. Geubri leumbot. Mana leumbot meunoe, teukeudi geubri musibah. Soe neujak u blang, neujak u blang nama? Alhamdulillah. Ka geumeukoh, ka kuneng padé. Moto-moto ka siap mineuk treun. Droe-droe ka lheueh neujak bak toke padé, ka lheueh neulakée umpang-umpang mong beulabo. Lheueh nyan ka lheueh lakée-lakée péng bak toke padé, sabab jatah koh padé singoh. Lakée péng 2 juta, jak bloe kolka, jak bloe yongma. Keujeuet padé han ék cunggok, kok le mantung inong ka. Gohlom kongkoh kok le ka meulat cong padé. Eh? Jadi kan ka lheueh neucok peumpang, cok péng-péng. Woe rumoh, moto ka idang singoh koh. Geuputôh ujeuen lé Allah dari poh 12 malam, geupeupiôh poh 8 beungoh. Singoh beungoh, tajak u blang lagée laôt deuh. Jangankan ateueng, pucôk padé hana deuh lé. Ujeuen mantong prot-prot, akhé sidroe-droe teubiet dari rumoh, keunong peutu bacut, keunong keureutah, limbot-limbot ngon payong. Dong pindah jalan. Lam blang pun, nuh hana lé. Nyan nyang dong-dong nyan, na nyang na beuet, na nyang hana beuet, na nyang jak beuet sigoe Jumat sigoe, na nyang hana beuet meusigoe tan. Aci tanyong bak ureueng nyang na beuet. Kiban, peue poh itôh ujeuen meuklam. Peuklam sang bena salah, teuingat lôn. Jaga lôn sang poh 12 ka ujeuen. Ha, iron le padé. Alhamdulillah, na keu meupeuet ribée meuté. Oh, sikali nyoe geubri lé Allah, kiban tapeugah teuma ata Allah. Ha, geucok pulang, geubri laén lé Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana pat talarang buet Allah. Nyang bi ujeuen pih Allah, nyang bi padé pih buet Allah. Geucok pulang. Beusaba mantong. Nyang na beuet. Aci meurumpok siratu. Kiban kadang bang, padum na padé peue buta ka na ka eu lam blang putra. Mantong ka tanyong kiban bang, ka eu ie lam blang putra, ka lagée laôt. Mantong tanyong nyoe, tanyong kucok, kutinthok lam ie deh kah. Tan ka teupeue droe keu na padé-padé lôn 15 ribée meuté. Nyang barô ka lheueh kucok péng, ka lheueh kucok umpang-umpang tadi. Ka lheueh kupeugah bak geuchik, kupeugah tanggol. Kle, ka kle geuchik lé phon. Nyang gara-gara maté padé gobnyan, mandum nyoe salah. Geuchik salah, sekdes salah, imum salah, camat salah, bupati salah, gubunur salah, mandum salah. Gara-gara maté padé gobnyan. Nyang lôn neutanyong, peue jeuet mupèe-pèe? Karena hana lutfil, hana kelembutan, memang hana ileumèe. Meunyoe ureueng na ileumèe, teutap diam. Han ngomel. Han ngomel. Teutap geudiam, kiban tapeugah teuma, adak taklik that ka han jeuet lé cit. Meusti lagée mak meuninggai aneuëk, adak neuklik that ka han beudôh lé kan. Meusti nyak ka teuéh ka teubujur, neuklik bibée raya, na cungok lom, mak neuiem nah. Hana. Makanya taridha je mantong, kiban tapeugah teuma, jika buet Allah. Cuma Allah neupeugah, meunyoe lôn bi bala ka saba, lôn bi nikmat ka syukuri, lôn bi huköm ka ridha. Nyang ka geulakée. Bala ata Allah. Musibah geubi geulakée saba, huköm geubi geulakée ridha, nikmat geubi geulakée syukuri. Karena na lutfillah maka lembut. Dua, tiga, mim, mahabbatullah. Meunyoe tatem jak beuet, tatem mita iéleumé, geucinta lé Allah. Maksud geucinta lé Allah bak buet taat galak. Geupeugrak langkah lé Allah bak buet taat. Nyan tanda geucinta. Maka jeuet taduek-duek tapike, "Ya Allah, peue jeuet lôn bak buet taat hana peugrak, peue jeuet bak buet maksiat neupeugrak lôn? Peue salah lôn?" Kon peue salah lôn, peubuet keunan. Aci neueu lé, meunyoe tapeuduek peungajian, hék tapeugah peuman, miet-miet iteumé putôh seupul miet hana trok ureuëng. Seut tapeugah peungajian, di sampéng peungajian na pameran, nyoe ho geujak. Bak pameran geujak, geujak beuet. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng ka geucinta lé Allah, geubi taufik dan hidayah. Makna taufik, geubantu lé Allah bak buet taat, makna hidayah geupeutunyok lé Allah. Taufik dan hidayah. Meunyoe meurumpok taufik ngon hidayah, beuseuring baca doa nyoe. Mungkin mak seuring baca, ayah seuring baca. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Na toh mak baca? Na kan? Nyan doa taufik nyan. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Nyoe taboh makna, Ya Allah, perlihatkanlah yang benar pada kebenarannya, berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa lôn ikutkannya. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, neupeurlihat bak ulôn nyang batil pada keubatilannya, neubi keumampuan bagi ulôn untuk bisa lôn menjauhinya. Nah, nyan doa taufik. Maka jih seuring tabaca doa nyan, bak buet taat galak, bak buet maksiat kureueng seunang. Makanya nyoe kon buet taat, galak, rasa aman, nyaman, hana pingin tanyoe nyang laén, pingin nyang ibadat-ibadat saja. Tanda taufik. Alian geupeunan Al-Masih. Nyang geupeunan Al-Masih dua. Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Makna Al-Masih berjalan. Makna Al-Masih berjalan. Nabi Isa neuberjalan dari gampông keu gampông, geuajak umat manusia bak buet taat keu Allah. Nyan Nabi Isa. Neubeudôh dari desa keu desa, geuajak umat manusia untuk berbuat taat keu Allah, geuajak manusia untuk berbuat kebaikan, geuajak manusia untuk berbuat nyang geuseunang lé Allah. Nyan Nabi Isa. Jadi, meunyoe na lam donya nyoe manusia-manusia nyang ajak ureuëng laén bak buet taat, nyang ajak ureuëng laén bak buet keubaikan, nyang ajak ureuëng laén bak buet nyang geuridha lé Allah, nyan teumasok aneuëk buah Nabiullah Isa alaihissalam. Mudah-mudahan nyoe beujeuet lagée nyan, beutaajak gob bak buet gét. Nyang keudua, Dajjal. Dajjal geupeunan Al-Masih cit berjalan. Dajjal berjalan juga dari desa ke desa ijak Dajjal. Diajak umat manusia buet murka ngon Allah. Diajak manusia bak buet nyang benci Allah. Diajak manusia bak buet nyang hana geuridha lé Allah. Jadi, meunyoe dalam donya nyoe na manusia-manusia nyang ajak ureuëng laén bak buet murka Allah, nyang ajak ureuëng laén bak buet nyang geubenci lé Allah, nyan teumasok aneuk buah Dajjal. Teuma bak tatimang-timang tanyoe ho rôh. Beungoh cit tajak gob, jak duek bak panteuk gob, ka meulai. Kakira aju kan? Kakira aju. Cana jeulaih jih kakira aju. Nyang gob bunoe hana mupat. Gara-gara trok tanyoe, ka mupat gob. Berarti tanyoe taajak ureuëng laén untuk berbuat murka kepada Allah. Berarti tanyoe aneuk buah Dajjal. Tapakat ureuëng laén murka ngon Allah, tapakat ureuëng laén untuk maksiat pada Allah, tapakat ureuëng laén bak buet-buet nyang hana geurida lé Allah, berarti teumasok aneuk buah Dajjal. Cuman ék seunang teuh jeuet keu aneuk buah Dajjal. Nyoe keuh nyoe teuk, kheun Nabi, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan jipeubuet taát, ureuëng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan jipeubuet maksiat, ureuëng seudia teumpat geubri desya. Berarti meunyoe lagée nyoe acara taseudiakan, membuat taát ureuëng laén, tanyoe jeuet keu panitia meurumpok pahala. Tanyoe taseudia meunasah, ureuëng nyang wakaf seumén, nyang wakaf keramik, nyang wakaf anoe, nyang wakaf seugalanya wakaf-wakaf keu teumpat-teumpat peundidikan, berarti tanyoe meudapat pahala juga. Na dayah seudeukah seng, na dayah seudeukah seumén, na dayah seudeukah peue nyang mungken membantu teumpat-teumpat peundidikan, teumasok geutanyoe ureuëng meudapat pahala. Nyoe hana keunai woe hareuta tanyoe. Ho laén, saboh sak seumén meuseujid agak rumit wakaf. Bros 250 ribée sineuk. Bros na tambak jilbab. Keujeuet ureuëng inong watée geumeungui, nyoe tapeutupan bak badan, hang na ék-ék sijuta na sigoe jak. Man na khauri gampông lhée pat, lhée boh bajée siuroe. Keujeuet gob nyang khauri tanyoe ya ulaili jak bloe bajée. Nyoe droeneuh ureuëng inong uroe kiamat geutanyong teuma. Hana patéh. Geutanyong droeneuh bak pakaian droeneuh, geutanyong pakon neumeungui kon keu lakoe. Nyang geutanyong droeneuh teuma. Lôn yakin droeneuh meungui kon keu lakoe. Keu gob neumeungui. Bak pesta beureutéh tari. I rumoh beureutoh hi. Hana pun elak keunong na teungoh. Cit na ureuëng inong watée geujak éh malam geujak boh lip geuboh budak geujak éh ngon lakoe na? Pat tacok. Nyang na ya teumuka boh tomat, boh timon, boh mangkuang watée éh malam. Keujeuet lakoe teuwoe malam puwoe sira, puwoe campli lhok lincah lam kama. Buet ureuëng inong hana mampu-mampu boh. Teuéh malam ka budak malam, nyoe peunoh muka nyang na deuh neumata. Hék-hék tawoe tamong lam kama ka lagée badut lam kama teuh. Pakon meunan akhlak. Nyoe geutanyong ngon ulôn. Kok le ka neubloe bajée kon keu lakoe neuh, keu gob mandum. Bak khauri neueu kiban bajée model-model leueh keudeh. I rumoh ka ngon daster beukah eutik nyang wék-wék. Nyang jok péng kamoe, nyang bloe bajée kamoe, nyang bloe silop kamoe, nyang peugöt rumoh kamoe, nyang kueh man kamoe, nyang tarek pét kamoe, nyang bloe sanio kamoe, nyang mangat neumanoe. Tapi neumanoe bak khauri neujak. Lam kama hana manoe. Na hai teungku keumanoe meugeuleuh mantong. Nyoe ka jiubah, ubah aju teumantong udeb. Seubeutôi jih ngon suami mak droen ci inan pahala meutumpôk. Seumayang tepat pada waktunya, puasa bulan Ramadan, khadam suami dengan sebenarnya, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Meuratéb pih kureueng. Seunyum-seunyum di lakoe mantong kai rindu lé syeuruga. Teuwoe lakoe héh lé taseunyum. Oh, lagak. Mai lôn teungku hana igoe lé lidah deuh jeuet cit. Hana upu. Nyoe droeneuh ureueng inong hana galak neupahala ka meutumpôk-tumpôk ikeu. Makanya buet hana tapeubuet nyang geuridha lé Allah. Jadi bék tacari-cari ureueng laén untuk peubuet maksiet, bék. Bék taajak-ajak gob untuk mupat. Nyoe asai kamoe sapat ka. Teuteue, teuteue, teuteue. Hana beutôi-beutôi. Na saja lé pané-pané cerita dum. Asa ka duek kira aju kan. Kira aju di ureuëng deungoe kira lé dan peugah lom. Hai ma, ayah, abang, teungku, cerita beutôi. Cerita beutôi, tapi hana manfaat, leubeh gét iem. Contoh, nyoe beutôi neupeugah, eh? Neuintat dara barô keudéh u Langsa. Neuék moto warna itam beutôi, neuduek hari keudua beutôi, neuduek ngon si pulan beutôi, bajée nyang neusôk beutôi, mandum beutôi. Malah trok keudéh neupeugah lom bengkolan habéh neubileueng mandum. Bengkolan habéh neubileueng mandum-mandum beutôi hana peungeuet. Tapi leubeh gét neuiem. Pakon? Peue neucerita ka malam beungoh bak gob memang hana manfaat. Peue nak peugah droeneuh ék moto itam, nak peugah duek binéh si pulan, peue nak cerita nyan? Seandai jih neupeugah bak ureuëng nyang jeuet keu amalan gob boleh. Dum beutôi tapeugah geuyue iem, apalagi nyang hana beutôi. Maka jih bék ajak manusia bak hana göt. Nyoe ilmé, in inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Berarti ilmu. Ilmé nyang geuyue cari tiga, tauhid, fiqah, tasawuf. Ahli nyang barô jeuet eunteuk taingat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn jadikan jin dan manusia hanyalah untuk Lôn yue seumbah Lôn. Meunan neukheun lé Allah. Geupeujeuet jin ngon manusia geuyue seumbah droe geuh lé Allah. Illa liya'rifun, geuyue turi droe geuh lé Allah. Jadi, tanyoe geupeujeuet lé Allah, berarti geuyue seumah Allah, geuyue turi Allah nyang buet. Hana geuyue mita raseuki. Peue cit geuyue turi Allah, geuyue seumah Allah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Bahwa sungguh salat lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, lillah, lôn seurah keu Droeneuh, ya Allah. Allah hana taturi kiban taneuk seurah. Maka geutuléh lam kitab Masail Awwaluddin Ma'rifatullah. Awai-awai agama mengenal Allah. Awai agama Allah beutaturi, bék han meuriri dum tapeucaya. Iman ngon Islam, tauhid ma'rifah, watée meusapat geukheun agama, saboh tan muphom agama han sah, singoh neukeubah dalam nuraka. Awai agama Allah beutaturi, bék han meuriri dum tapeucaya. Iman ngon Islam, tauhid ma'rifah, watée meusapat geukheun agama, saboh tan muphom agama han sah, singoh neukeubah dalam nuraka. Liwaul Hamdi, payong janjongan, meusurat sinan lapan boh punca, punca awai phon surat Bismillah, Alhamdulillah, punca keudua, punca nyang keulhée, kalimah thaibah, peuet nama Allah Azza wa Jalla, punca keulimong meuhadab kiblat, nyang keunam meuhat jadikan donya, punca keutujoh ban suroh Tuhan, punca keulapan syeuruga nuraka. Peuet boh meusapat. Iman, Islam, tauhid, ma'rifah. Nyang geukheun iman, rukon iman nyang nam. Iman pada Allah, iman pada rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan, ha, rukon iman. Alian Islam, peubuet suroh, peujiôh larang. larangan. Ahlian tauhid, kiban kheun tauhid? Mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan af'al. Nyan tau. Maka jamaah, Teungku Imum ka na watée neupeuphon samadiyah bak ureuëng maté. Na samadiyah inoe? Alhamdulillah. Ka na deungoe? Qauluhu ta'ala afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Panyang-panyang nyan, lhée goe, lhée goe panyang-panyang. La ilaha illallah. Dua. Tiga tu. La ilaha illallah. Lhée goe panyang-panyang, lhée goe. Panyang nyang pertama, mengesakan zat Allah. Panyang nyang kedua, mengesakan af'al Allah. Panyang nyang ketiga, mengesakan sifatullah. Maka bak lhée-lhée goe panyang-panyang, bak nyang keupeuet eunteuk biasa ka tajam bacut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tajam jeuet tapi beuteubaca. Tajam jeuet tapi beuteubaca. Teungku neupeupinah geuma lom. Ha, son jih neupinah geuma. Ha, na ureuëng? Ha. Bék leubeh gok-gok lé ka jak gée bunoe lom. Ho ka lheueh nyan. Iman, iman pada Allah. Ya, lagée nyang ka jeuet Teungku. Nyan éh ju keudeh, enteuk lôn peugah. Bék neucukai-cukai lé. Ha. Jadi, iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Nam boh. Iman pada Allah, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit ka lam kana, hana didahului lé hana. Allah Maha Suci, Allah daripada enam jihat. Bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Maha Suci Allah daripada enam jihat. Kon dikeue, kon dilikot, kon uneuen, kon diwie, kon di langét, kon di bumoe. Teuma Teungku, Nabi watée Isra Mi'raj geuék u langét geujak cok seumayang. Peue Allah langét? Kon. Kon. Teuma na cit tadeungoe geupeugah Nabi geukalon Allah dengan mata kepala sendiri, itulah istimewa Nabi. Nabi basyar la kal basyar. Manusia hana sama dengan manusia yang lain. Huköm donya bagi Nabi geuhapus untuk Nabi Muhammad sidroe. Toh huköm donya? Hanjeuet kalon Allah Taala di donya nyoe. Kalon Allah Taala singoh uroe kiamat. Malah nyang buta-buta di donya nyang geubi seupôt mata lé Allah di donya, meunyoe saba di ateueh buta gobnyan, uroe kiamat nyang mula-mula kalon zat Allah nyan keuh gobnyan. Tapi beusaba ateueh buta. Beusaba di ateueh buta mata gobnyan, beusaba. Jadi nyan mula-mula kalon zat Allah uroe kiamat. Karena zat Allah hanjeuet kalon lam donya nyoe, karena donya nyoe donya fana. Maka jih hanjeuet kalon. Tapi Nabi Muhammad istimewa Nabi. Nabi Isra Mi'raj u langét geujak cok seumayang. Teuma Nabi geujak cok seumayang, mah hana geupeugah Nabi kiban lôn kalon Allah, hana geupeugah. Nyan sama lagée meunoe, tabeudôh tanyoe tadong yub bak rambot takalon buleuen. Peue tanyoe yub bak rambot, peue buleuen yub bak rambot? Hah? Takalon buleuen di yub bak u. Peue tanyoe yub bak u, peue buleuen yub bak u? Hah? Tanyoe. Takalon buleuen di yub bak jambée. Peue tanyoe yub bak jambée, peue buleuen yub bak jambée? Tanyoe yub bak jambée. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, Allah kon ateueh Bukét Tursina. Karena Allah tidak bertempat, tidak. Teuma Teungku teutap doa jaroe u langét ko? Oh, jaroe u langét. Wahyu di langét, beureukat di langét, rahmat di langét, maka jaroe meunoe. Meunyoe rahmat di bumoe, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, meunoe meudoa meunoe. Nyoe ka na ipai. Kiblat doa langét, kiblat salat Ka'bah. Kiblat doa langét, kiblat doa, kiblat salat Ka'bah. Makanya watée meudoa meunoe. Maka jih geuyue beuet jaroe watée meudoa gandeng dua lagak, gandeng nyan meunoe. Meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe juga boleh. Manyang. Jadi meunyoe ka brat meunoe, nyoe ka brat that peureulée nyan. Ha? Barangkali jeuet, Teungku. Tapi na ureuëng watée geubaca doa lé teungku laén kan, ureuëng amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha geuduek. Nyang kiban nyan? Nyang peuduek jaroe teuboh pha, amin geuseuôt, jaroe teuboh pha. Nyan bagi gobnyan doa pasrah. Kiban doa pasrah, nyang meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet." Hana peunteng that, ya. Amin, amin. Ma, ayah, lafai amin, peuet boh huruf. Alif, mim, ya, nun. Peuet kan? Amin. Amin. Sigoe tabaca amin, Allah peujeuet peuet droe malaikat. Dari alif sidroe, dari mim sidroe, dari ya sidroe, dari nun sidroe. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Maken le ta-amin, maken banyak malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Maka jih soe mantong nyang baca amin, neuseuôt laju, "Amin." Tapi beupanyang-panyang. Ladôm soe amin sigoe seumut, "Amin. Amin." Kiban amin gob. Beuserius bacut. "Amin ya Allah." Nyang khusyuk ah. Oh, amin. Hei. Hana jeulaih amin. Amin, stempel Allah, cap. Lafai amin, stempel, cap, cap Allah. Ureuëng nyang ibadat hana diakhiri dengan amin, berarti ibadat hana cap. Ureuëng lheueh ibadat hana geuakhiri dengan amin, berarti ibadat nyan hana cap. Berarti meunyoe kamoe agam jak Jumat hana preh amin, berarti hana preh cap, berarti woe Jumat hana muphom cap. Assalamualaikum, assalamualaikum, geuen u janda broh teubiet. Han geupreh amin. Ha, wa seuôt, macam amin hana jeulaih kan. Gadoh gih hana jeulaih gok keu taseuôt-seuôt ju. Sekalipun nyang baca amin nyan kadang ureuëng cit hana paih ngon tanyoe. Hana urusan. Nyang keunan keulebihan berjamaah. Nyang baca amin sidroe, nyang seuôt amin 50 droe. Lam dalam 50 na sidroe nyang geutueng. Nyang geubi sama 50 lé Allah, kareuna na geutueng sidroe. Lagée umpama meunoe mak ayah, seumayang jamaah, imum, makmum, imum sidroe, makmum 50 droe. Ya kan? Nyan na nyang geutueng lam kawan sidroe. Umpama geutueng ata teungku imum, ata makmum meusidroe hana geutueng. Nyan watée geubi pahala, man saboh meulasah sama geubi. Padahai geutueng tok teungku imum. Nyoe keulebihan jamaah. Ha, teungku. Anong teungku imum hana geutueng. Na geutueng ata makmum, sidroe tok. Dari makmum 50 droe, sidroe tok geutueng. Nyan pahala sama geubi teungku imum keunong. Hai teungku, ata teungku imum hana geutueng, ata makmum pih tan geutueng. Allah geutueng jamaah. Ya, saboh teuk. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet han daripada salat jamaah. Nyang iteubiet han daripada doa jamaah. Nyang geutueng teutap na sidroe. Makanya, nyoe keunyoe asai na ureuëng baca amin, seuôt. Berarti beuet jaroe u langét meudoa, kon Allah di langét, tapi kiblat doa lah langét, kiblat salat ka Ka'bah. Ya, mana? Maka jih Allah kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di tunong, kon di barôh. Pat cit Allah, Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet. Geukheun makam muraqabah. Kiban keu makam muraqabah? Makam muraqabah, ho lam tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, geukalon lé Allah. Nyan makam muraqabah. Makam muraqabah, ho lam tajak geudeungoe, geuteupeue dan geukalon. Jadi, meunyoe taneuk peubuet maksiet kan, neuseutôt aju teumpat nyang hana geukalon lé Allah. Nah. Jak aju nyan, nah. Nah. Hana, berarti sama dengan hanjeuet peubuet maksiet. Na teumpat nyang hana geukalon lé Allah? Hana. Na teumpat nyang hana geukalon lé malaikat Allah? Hana. Seteubai apapun peti beusoe ka talôb, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Mengetahui. Sama lagée santri geuhôi lé teungku lam dayah, "Neuk, peue na teungku?" "Teubiet keunoe mandum, neuk siat na peureulée lôn teubiet santri mandum." Beudôh teungku geujok sikin sapo-sapo, geujok cicém sapo-sapo, geujak sie bak teumpat hana ureuëng kalon. Ka tulông sie nyak cicém nyoe siat bak teumpat nyang hana ureuëng kalon. Meunyoe ka teumé teumpat hana ureuëng kalon, nyoe watée kawoe lôn bi hadiah keu kah. Ibeudôh santri meujiplueng tu lam uteuen jak sie, biet-biet sie. Itamong lam utôm kayée, ka lheueh hana ureuëng inan sie. Na nyang tamong dalam terowongan hana ureuëng inan sie. Na nyang ék ucong kayée pike hana ureuëng eu idéh sie. Mandum iteumé sie. Trok bak sidroe aneuk murit hana sie. Iji meutai po-po lam jaroe ipuwoe geusot u rumoh, u dayah. Dudoe teungku geutanyong bak nama nyan saboh-saboh. Ikah nyan pat ka sie. Lôn teungku, neukira aju, ayo kira bak teungku lé. Nyang kutamong lam utôm kayée teungku, hana ureuëng kalon teungku. Biet-biet teungku, bucong lôn, lilah teungku, hana ureuëng kalon teungku. Ngaku. Kah nyang keudua, lôn teungku, lôn kusie teungku, lam utôm kayée kulôn teungku. Hana ureuëng kalon teungku. Nyan jaroe-jaroe ka rata teusie teungku lam seupôt teungku. Mandum jawaban, mandum rumpok jawaban. Trok bak nyang sidroe teuk yai po-po, kah nyan pakon hana ka sie. Lôn teungku hana teumpat sie. Janji teungku bunoe neuyue sie bak teumpat nyang hana nyang kalon. Ho lam lôn jak, ho nyang lôn lôb na nyang kalon lôn. Soe kalon neuk? Lôn neukalon lé Allah dan neuteupeue lé Allah dan neudeungoe lé Allah. Hana teumpat bagi lôn teuk lôn seumeulih hana. Mungken awaknyan nyang murit-murit carông teungku neujok saboh teuk bak awaknyan sie. Awaknyan teumpat, lôn hana teumpat. Dudoe geubeudôh teungku geusuek-suek ulée aneuk nyang saboh nyoe, keu nyoe nyang murit nyang laén leumo mandum. Sabab murit nyan saboh, ijih dipeudong droe bak makam muraqabah. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe kana tayakin makam muraqabah, nyoe peue nyang tapeubuet agak rumit bacut. Pakon, adak tacok péng pih Allah geukalon, Allah geudeungoe, Allah geuteupeue. Nyan makam muraqabah. Maka jih meurunoe lah sifeuet 20 nyang tatu'oh kiban Allah. Na neubeuet sifeuet 20, mak? Na, sifeuet 20 padum boh? Hah? 20. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup, yang tiada mati. Allah yang hidup, yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun nyang mustahil. Nyang wajéb padub? Nyang wajéb Allah padub? 20. Nyang mustahil? 20. Nyang harôh? Saboh. Wajéb bak Nabi? Peuet. Mustahil bak Nabi? Peuet. Harôh bak Nabi? Saboh. Jumlah 19. 41 tamah 19? 50. Makanya na pai, mak. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. Sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakaliman. Hafai. Rak yayun sinyak, sinyak-sinyak teungeut. Ha, teungeut sinyak saboh, iwoe sinyak menyanggot saboh teuk. Tabaca lam laén lom keudroe teuk. Nyang namun sifeuet 20 hafai. Nyang tuléh sifeuet 20, ulama Abu Hasan Al-Asy'ari. Tamah lé ulama Abu Mansur Maturidi tujoh. maka geupeunan 20 boh. Sifeuet Allah kon 20, tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 karena perdebatan tentang Allah masa beliau. Maka geutuléhlah 20. Insya Allah nyoe cit mandum na beuet. Na nak beuet mak kan? Nah, nyoe meulasah peunoh han lôt ureuëng rumoh mandum ya. Na beuet, beuet tauhid, beuet fikah, beuet tasawuf. Beuet tauhid mangat taturi Allah. Allahu Akbar. Takbir. Takbir mata meukundok u yup. Pakon? Karena tanyoe berhadapan dengan Sang Pencipta alam semesta. Allah tak bertempat. Maka geuyue meurunoe ileumèe tauhid, nyak bèk tapeusama Allah dengan makhluk. Maka jih Allah na neupeujeuet peuneujeuet Allah peuet macam. Na peuneujeuet Allah berbentuk jisim. Na peuneujeuet Allah berbentuk jirim. Na peuneujeuet Allah berbentuk jauhar farad. Na peuneujeuet Allah berbentuk jauhar latif. Ulang lom. Peuneujeuet Allah berbentuk jisim. Contoh tanyoe binatang, nyan jisim. Jisim hana sama luwa dalam. Tanyoe na sama luwa dalam? Na sama mak? Luwa tari kan? Dalam. Meunyoe Allah Taala hana geutôb asoe pruet ngon kulét pruet, hana jeuet manoe. Meuseu kulét pruet lagèe kaca geubi lé Allah. Soe keuneuk boh sabon? Teuteungok deuh meunan mèk-mèk mandum, hana jeuet. Tapi dubnoe sayang Allah nyoe geutôb mandum. Geutôb asoe pruet ngon kulét pruet. Tapi dubnoe ka geutôb, na cit nyang peuleumah-peuleumah pruet bak jalan. Meulipik-lipik keudeh pruet jih meuthon pijét. Keupeue neupeudeuh pruet lom ka geutôb lé Allah, dubnoe asoe pruet ka geutôb ngon kulét pruet, na peudeuh-peudeuh pruet lom. Nah, jisim hana sama luwa dalam. Lôn nak tanyong, jisim na teumpat? Jisim na teumpat? Droen na teumpat, droen na teumpat? Nah. Meuruwa na teumpat? Leumo na teumpat? Kaméng na teumpat? Berarti jisim mandum punya teumpat. Jisim. Dua, jirim. Jirim, peuneujeuet Allah jirim, contoh kayèe batèe. Jirim sama luwa dalam. Kayèe teutakôh luwa dalam sama. Lôn neutanyong, kayèe na teumpat? Batèe na teumpat? Na. Jisim na teumpat, jirim pun na teumpat. Kadua. Tiga, jauhar farad. Contoh asap debu. Na teumpat? Asap na teumpat? Ci neueu lakoe teupie rukok ho jak that. Lam idong tamong kah? Tamong labah teubiet lam idong kah? Anggap teubiet-teubiet nyang keurong nyan. Na teumpat kan? Na. Debu na teumpat? Na cit. Berarti ka lhèe boh, ma lhèe na teumpat kan? Ha, nyang keupeuet saboh teuk. Jauhar latif, lembut, peuneujeuet Allah nyang lembut. Contoh arwah ngon malaikat. Arwah na teumpat? Na. Teumpat arwah dua pat. Meunyoe roh gèt lam Illiyin, meunyoe roh hana gèt lam Sijjin. Meunyoe roh gèt lam Illiyin, teumpat tinggi. Meunyoe roh hana gèt lam Sijjin, teumpat reundah. Maka jih roh hana geuntayangan, hana jak wét-wét. Ilôn beuklam na geuwoe arwah mak lam geuleumbu. Oh kon. Kon na, kon-kon buet na. Hana mungken mak geujak woe dari kubu geujak duek lam geuleumbu. Hana nyan. Maka jih na ureueng watèe meupok bak jalan jak cok-cok roh nyan mak sang dak jeuet bèk lé nyan. Bèk lé jak cok-cok roh. Karena meunoe bahasa dari tanyong lé gob inan salah bak neujaweueb peutama lé. Ho mak jak mi, lé jak cok roh teungku. Nyan pat ka salah phon lé. Karena roh ka geucok malaikat, peue jeuet na tinggai bèk ôk teuk bak jalan. Nyang teungoh meurumpok malaikat nyoe, kalau kucok ilôn saboh, bukan cok ikah lom. Nyang keudua, dan neujak bak teumpat meupok, neujak pasoe roh lam umpang. Neuteuk keu meunyan, breuh padé, lôp-lôp-lôp, lôp-lôp-lôp, neupeulôp. Nyang meurumpok ngon lôn, kupeudong moto, lôp lôn, lam moto lôn ada jak bak dawa. Bèk lé, ya. Nyang ka, ka keuh, nyang goh bèk. Teungku. Tapi kan meunyoe hana tajak cok, Teungku, biasa deuh-deuh lom bak jalan. Nyan meunyoe ka neupeugah deuh-deuh, baru lôn peugah. Ma, ayah, meunyoe meupok ureuëng bak jalan kadang musibah berdarah. Darah yang mengalir nyan icok lé Iblih. Kok awai trok Iblih, ban meudarah trok ju jih. Trok icok darah nyan imat darah lé Iblih. Iboh bak muka Iblih, bak muka droe, bak badan, darah nyan darah ata bak aspal bunoe. Jadi supo darah, seudarah si A. Nyan teuk si A mirip teuk. Enteuk malam, poh 3 malam teuk ujong-ujong prok-prok. Mirip si A sabab darah jih meu'en bunoe. Iduek keudroe enteuk binéh jalan nan. Iduek imeuhôi, enteuk teuh lewat nyang Honda imeuhôi, cok lôn. Ureuëng nyang peugah. Ureuëng peugah. Mirip. Mirip, mirip si A. Kon ureuëng. Iblih. Makanya, meunyoe ban lheueh meupok, mak jak, ayah jak, abang jak bak teumpat meupok, neutueng ie seumayang, neudong binéh jalan, neukheun, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Baca ubé-bé. Bék dong bak binéh, bék dong bak teungoh ipok awak nyan teuk. Dong bak binéh, wa qul ja. Saboh teuk, neubaca Yasin boleh, surat Yasin, kadang mak jiafai, kadang ayah jiafai, baca Yasin, neumat ie saboh cawan, saboh plôk, neupruh lam ie, neucok ie nyan neupeurcik bak teumpat meupok. Insya Allah, enteuk malam hana lé penampakan-penampakan deungon beureukat tabaca kalam-kalam Allah. Ya, mana pakat dan Teungku Imum jak bak teumpat meupok kan? Ha, bék lé jak lôp, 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 lôp nyan bék lé. Ha? Baca wa qul ja leubeh manfaat. Sama lagée meunoe, keunan watée ureuëng meuninggai mé ija putéh that com bak lawah. Ha, nyan leubeh göt pih taubah keudeh. Meunyoe na reuncana mak kadang kan maksud nak mé ija putéh bak kubu soe, bak kubu lôn. Tam nyoe tapeugah kubu lôn seunang ju droeneuh. Maksud meuninggai lôn kan, na reuncana nak lhat ija putéh 2 meter bak lawah lôn. Nyang keutimbang neujak lhat bak lawah lôn nyan, neucok ija putéh nyang 2 meter nyan nyang göt neubloe, neuseudeukah keu aneuk yatim mantong. Nyoe pat ija beuh, cok bajée jak beuet jak sikula beuh. Alhamdulillah. Droeneuh niet lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutroh pahala seudeukah ija nyoe keu Teungku Asnawi Arakundo." Na manfaat lôn lam kubu? Manfaat. Nyoe neulhat com bak lawah lôn. Ujeuen rhah mata uroe teuk ipapu-papu, ureuëng teulewat kubu lôn putéh tapak iplueng. Ipike burông bak ulée kubu lôn. Nyan peugah lom, "Meuhantu bire bak kubu lôn." Padahai kon ija putéh droeneuh lhat. Lôn neuk tanyong na manfaat inan neulhat? Hana. Makanya neuseudeukah mantong. Nyang ka, ka keuh, nyang goh bék lé. Na goh teungku bak kubu, takalon bak kubu teungku dum ureuëng lhat-lhat. Lôn neuk tanyong, nyang lhat peue abu peue ureuëng laén? Na abu geubeudôh dari kubu geulhat lé lom na. Nyang lhat soe? Nyang geutanyoe jak. Lagée ureuëng jak bak kubu jak seumajoh na, iji jak bak kubu beudeuk iji nyan göt teuingat keu maté. Ureuëng jak bak kubu beudeuk manyak teuingat keu maté. Nyoe kon jak seumajoh nyan kubu. Sie kaméng-kaméng lom. Kon keu maté teuingat, tanyong lom na teuingat kuah beudeuk. Kon keu maté teuingat, keu kuah teuingat keu. Ma teuingat kuah, meugungke teuingat kuah, kubu sampéng. Maka jih jak bak kubu beudeuk nyak teuingat keu maté. Kon beutrom nyoe troh teuingat keu maté teuh. Nyan ban. Makanya nyang manfaat-manfaat. Teungku pakon teuma takheun wa qul ja, pakon takheun tabbat yada mantong. Sama-sama ayat Quran, tapi laén bacaan, laén mengarah. Tabbat yada mengarah jih ka di angén seubok brat, ujeuen leubat nyan, angén brat-brat angén nyan, bak u patah bak u. Nyan mak baca, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Ya Allah, neupeuteutap Allah. Lakée, insya Allah teutap. Pokok jih teuma na seubak-seubok tabbat yada baca. Ya. Peurumoh sibok cit, u, no, u, lagi, u. Nyan drop mak jubak kuduk tabbat yada. Lakée nyan teutap baju, kita kuwajah, hana seungab kita. U lagi no, u lagi di. Baca tabbat yada. Berarti baca tabbat yada nyang pertama bak angén, bak ujeuen nyang leubat-leubat, tabbat yada. Alian li ila fi Quraisyin, baca jih teutamong dalam uteuen. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was saif, falya'budu rabba hadzal bait, alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Kan takot bak ujong kan? Ha, berarti tamong lam glé, tamong lam uteuen, treun lam blang, baca li ila fi Quraisyin, meunyoe na binatang buas, insya Allah han diseurang. Alian baca surat Yasin. Yasin mengarah jih keu ureuëng meuninggai. Maka jih sai ureuëng-ureuëng jak bak ureuëng karab meuninggai baca Yasin. Dua boh surat, Ar-Ra'du pih jeuet, Yasin pih jeuet. Man ayat laén teungku hana mengarah keunan. Nyoe nyang mengarah keunan dah seutôt. Na tom baca Yasin baru meuninggai kan? Nah. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula peurtama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Saidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin. Soe nyang baca Yasin bak rumoh ureuëng karab meuninggai, saboh huruf surat Yasin 10 droe malaikat. Saboh huruf Yasin 10 droe malaikat. Jumlah huruf surat Yasin 3000 boh huruf. Jumlah huruf. Berarti saboh huruf 10 droe, 3000 boh huruf. 3 juta peue 3 miliar? Ongkoh jih enteuk trok rumoh neukali enteuk. Bèk deungoe inoe deungoe teubiet asap lam lapé enteuk. 10 droe, saboh huruf 10 droe, 3000 boh huruf, cuba kali. Nyan geupeutreun malaikat dari langèt bak rumoh ureuëng nyang teungoh sakaratul maut. Dan malaikat nyang geutreun nyan geulakèe amphon keu ureuëng sakét nyan. Nyang keu ureuëng nyang teungoh tabeuet nyan geulakèe amphon keu gobnyan. Geudoakan lé malaikat nyang geupeutreun lé Allah bunoe. Nyan keuh nyang keuleubehan jih. Maka jih mak baca, ayah baca. Ayah baca. Cuma watèe baca bèk neuklik, takot tijôh mata di Yasin. Salah enteuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ka abéh. Padahai Yasin 15 minèt baru abéh. Nyan per menit ka abéh. Ikheun lé ducok miwa hana amin lah Yasin. Kalau kupeugah hanjeuet kubeuet kupeukayue lom. Meunyoe memang hanjeuet bèk neupaksa. Baca surat-surat Ikhlas mantong. Nyan meunan. Jadi, baca Yasin bak rumoh ureuëng karab meuninggai boleh. Surat Ar-Ra'du pun boleh. Teungku, ka lheueh meuninggai, jeuet tabaca Yasin, sabab hana lé ureuëng seumanoe ka jula meuninggai ka poh 2. Jeuet, tapi Teungku gohlom meupeusuci manyét. Hana hubungan peusuci ngon beuet Yasin. Hana hubungan dua, sabab nyang beuet Yasin kon manyét. Nyang beuet Yasin tanyoe beusuci, manyét pane na hubungan jih, hana hubungan. Sama juga lagèe hana hubungan azan aneuk bayi ka lheueh seumanoe ngon gohlom seumanoe. Ban lahé bayi geuyue azan kan? Boh ka lheueh seumanoe, walaupun gohlom seumanoe, teutap boleh azan. Meunan cit manyét, ka lheueh meupeusuci ngon hana meupeusuci pun tidak ada hubungan. Sabab nyang baca Yasin tanyoe. Teungku na payah taniet. Meunyoe mantong gobnyan teungoh mantong geupeutalkin-peutalkin, niet. Ya Allah, deungon beureukat surat Yasin nyoe, meunyoe mak lôn mantong na umu, neubi beuna ubat, meunyoe hana lé umu, neucok dalam keuadaan husnul khatimah. Meunan niet lam até. Ya Allah, deungon beureukat Yasin nyoe, meunyoe mak lôn mantong na umu, neubi beuna ubat. Meunyoe hana lé umu, neucok dalam keuadaan husnul khatimah, neubeuet Yasin. Abéh turja'un, krok seurukong. Ka meuninggai. Mudah-mudahan meuninggai beliau bunoe, talewati deungon surat Yasin, malaikat geudampingi. Dan malaikat nyan geudampingi salat janazah nyang geupeutreun meuribée-ribée bunoe. Ahli nyan geudampingi lom sampai intat u kubu. Nyan keuleubehan baca Yasin bak rumoh ureuëng karab meuninggai. Dan ureuëng jak bak rumoh ureuëng sakét mak hanjeuet seumajoh. Meukroh seumajoh binéh ureuëng sakét. Nyoe keubanyakan tanyoe duek binéh ureuëng sakét lakée boh salak. Cukéh lé ngon kacok boh salak saboh. Kruk krab, kruk lé nan ka abéh boh salak geucukéh lé lom kacok boh langsat dua boh. Abéh boh langsat geucukéh lé gom nan na sikin keupeue, boh pil hawa. Sik boh pil, di ureuëng sakét icunggok ka isik lom. Meukroh seumajoh binéh ureuëng sakét meukroh. Nah, bék seumajoh binéh ureuëng sakét. Jak binéh ureuëng sakét baca surat ya, Teungku, nyoe sakét, sakét kon keuneuk meuninggai, sakét Teungku patah geuh. Tapi ék geuduek, bu na leupah dua boh piréng. Nyang kiban, nyan mak baca nyoe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan baca. Padum goe Teungku? 70 goe. Mai teumé sakét droe teuh. Hana sakét droe teuh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan soe po zikir nyan? Soe po zikir nyan? Zikir Nabi Yunus. Watée Nabi Yunus geugrôp lam laôt. Kan Allah peurintah bak eungkôt, "Eungkôt, teulan Yunus, uet Yunus." Plai uet. Nabi Yunus 40 uroe lam pruet eungkôt. Lhée boh geulap, geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Maka Nabi Yunus geubaca zikir nyan. Dudoe bak uroe Asyura dimuntah lé eungkôt. Maka jih zikir nyan gét that keu ureuëng inong nyang hamil tua. Insya Allah mudah lahé. Amai eunteuk droeneuh ureuëng inong. Teungku, masa ban nikah tamai ék gugur. Peue jeuet keudeh singat na. Kon pél nyang pane na gugur bak zikir, angkong-kong buet. Amal laju. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, nyan amal nyan. Linto-linto pih baca, kadang teuwoe-woe jula-jula sagoe mak kandongan peurumoh baca nyan nyang mudah lahé. Bék gadoh peuduek lé punyueng, kai glueng-lueng, kong-kong buet. Oh, buet ka keunan. Nah, ho ka mak zikir. Ayat teungoh lôn peugah ayat. Tabbat yada mengarah keu angén. Li ila fi Quraisyin mengarah keu binatang buas. Kul Falaq, kul An-Nas. Nyan juga mengarahkan kepada binatang buas juga. Kadang mak woe dari sinoe teuk neutulak pintoe agak kreueh bacut. Baneungi, ya Allah, uleue kobra likot pintoe. Kai cungok, nya cungok. Nya langsung ju, "Qul a'udzu birabbil falaq." Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Ibeudôh uli treun narak muka gadah. Pati mampan. Teungku lhée goe khalaq-khalaq ka bak aki, neuplueng. Pati kon salah ayat, hana mampan. Lhée goe khalaq-khalaq ka bak aki, nyan bendang lé. Kon salah ayat nyan, iron baca teuka ngon uleue beureukoh hantom. Qul falaq, qul a'udzu birabbil falaq. Aku minta perlindungan pada Allah, pada Allah yang menciptakan subuh, min syarri ma khalaq, daripada keburukan makhluk-makhluk. Jadi, qul falaq juga mengarah ke nyan. Alèh nyan ayat kursi mengarahkan ke iblih. Mak tamong rumoh kosong, kan? Neujak tamong rumoh kosong, bak sudut-sudut neujak. Bak sudut, bak sudut baca ayat kursi. Jadi, iblih teubiet. Até tamong rumoh kosong, bak sudut rumoh neujak. Ha, baca ayat kursi teubiet. Meunyoe tamong rumoh barô, woe rumoh phon, surat Al-Baqarah baca. Meusuwoe bak rumoh barô, bunoe balé ka lheueh khauri jak woe rumoh barô, berarti baca surah Al-Baqarah. Undang gurée-gurée sidroe dua, yue beuet surah Al-Baqarah lam rumoh barô. Ya, mana? Insya Allah. Ha, cuman teungku na goe biasa jak peuduek sira, goe bék ôk. Jeuet, sira nyan hana peue-peue jeuet. Karena sira nyan peujamé Nabi Ibrahim, sabab geucok lé malaikat lam syeuruga, geusipruek, ho lam geusipruek keunareuk keunan masén. Maka jih sira boleh. Nah, man peusijuek teungku, leubeh gét lom. Man hana jeuet keu doa, Rabbana baca. Rabbana, baca Rabbana bak sineuk boleh. Nah, boh kai lé mak. Ayat Kursi mengarah keu Iblih, kadang tajak teungoh malam lewat lampôh kuburan. Ujong prot-prot, plak, meupaleng timang atau ija putéh. Nyan, Allahu la ilaha illa huwa. Tapi sang meunyoe kayôh harôh lé. Allahu la ilaha illa huwa. Ta'khudzuhu, ta'khudzuhu, ta'khudzuhu. Ibadah Iblih hidang ju sampéng, ta'khudzuhu, ta'khudzuhu, kuhu lampôh jran teuh. Iji biasa meunyoe kayôh harôh lé ji. Ya, mak. Ha, ayat Kursi mengarah keu Iblih. Ahli nyan ayat 1000 dinar. Nyan insya Allah mudah rasa. Ayat 1000 dinar, ureuëng berlayar dalam laôt. Berlayar ngon perahu lam bot. Tiba-tiba teungoh ijak-jak bot lam laôt, na teudong ureuëng bajée putéh binéh bot. Teudong ureuëng bajée putéh, geutawarkan bak ureuëng lam bot. Neutem bloe sipeue-peue lôn peubloe keu awak droeneuh. Meusidroe na sajaweueb. Dudoe geuseuôt teuk sidroe ureuëng, jeuet lôn bloe. Peue tra? Na 1000 dinar. Jeuet. Ayat. Geucok péng 1000 dinar geujok nyoe pat. Kheun ureuëng nyang bajée putéh nyan, cok péng tiek lam laôt. Geucok péng blung tiek lam laôt. Dudoe geukheun teuk nyoe nyang neubaca. Wa may yattaqillah. Jadi lagée baca nyan, geukheun sikrek, nyoe na amal beuh. Jeuet, gadôh ju. Lagée kheun nyoe na amal beuh, jeuet kheun lé ureuëng lam bot, ka gadôh. Jadi gamai teuk, gamai lam bot, hana jiôh bot berlayar, jiseupôt lé ombak. Ipoh lé ombak bot, bot gobnyan ék nyan, jipoh lé ombak, iseupôt langén, patah bot. Ureuëng lam bot meukulée ju. Hai ka meugom, ka meugom bot. Engkam beh rot ureuëng. Nyang bloe, nyang jok péng 1000 dinar bunoe, gobnyan na papeuen siôn lé, pane papeuen. Nyang keudua papeuen nyang éh. Iseupôt-seupôt lé ombak bacut, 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 sampai rot nyan lam saboh pulo. Nyang jok péng bunoe nyang na papeuen, nyang laén hana papeuen. Maka dari sinan mak kan, ayah, watée na ureuëng tawarkan sesuatu bék neupeuputus asa. Watée ureuëng na tawar sesuatu bék neupeuputus asa. Sering meuseu mak meuseu meunoe, neujak keudeh u Sare, u Banda Aceh, pat trok Sare dong moto. Kadang-kadang lé jak u Lhok Nibong, jak keudeh u Langsa, trok Lhok Nibong dong. Jadi batée dong ka bloe pisang salé. Ka nyang pajoh pisang salé, na nyang pajoh boh jeruk kan, bloe sikilo, rasa sikilo teungoh. Kon nyan na buet na meunan raga gob meunan. Man saboh moto tadong tarasa, kan sikha raga biasa gob. Nyang bloe waroe kah? Cit lé na mangat mamèh, nyoe. Keu lewat meukat neuwoe keudeh, ju hana keujeuet keubuet. Jadi, teungoh pajoh-pajoh pisang salé dalam moto, na ureuëng tuha seudeukah bacut. Ka geuwét-wét di binéh moto droeneuh, binéh moto rombongan, seudeukah bacut. Hana ureuëng jok. Ureuëng lakée seudeukah cit leumbot-leumbot. Seudeukah bacut. Droe lam moto, lôn lakée meu'ah. Leumbot awak lakée, leumbot awak tulak. Leumbot-leumbot. Seudeukah bacut. Hana soe jok. Rupanya na nèk bak sagoe moto. Ka tuha geupuka tompék bakong geuh. Geusuek 5.000 siôn nyoe pat umi. Alhamdulillah, beuseulamat neugoe, tapi tuha geuh. Goe alhamdulillah. Geuminah ureuëng tuha nyan geujak aju. Beudôh moto, ipudeb ju lé supir, beurangkat. Jak woe keunoe gampông. Troh keunan Lueng Putéh, mupok leumo, balek moto. Meugeunton mandum ju. Nyang jok péng 5.000 teuduek ateueh jalan. Nyang jok péng 5.000 bunoe. Hana teuduek nyang teujalan sidroe, nyang laén ka meuseupet. Ha, lôn neuk tanyong pakon ék sampai teuduek geubi lé po. Sama lagée kisah lam buet bunoe. Ya kan? Watée geutawarkan bunoe hana soe tem bloe. Gobnyan nyang bloe sidroe geuh. Geujak watée patah bot gobnyan meurumpok papeuen. Ha, meunan cit nyoe, maka jih teuh na ureuëng tawar neujok mak neujok, ka hana le bacut, hana brok-brok nam grek-grek, hana le nam bacut tek, hana tameukawen. Keupeue keunan lôn ka tuha.